Procediamoci in pace. Deus qui peccati veteris hereditarium mortem, in qua posteritatis genus omnem et successera, Christi tui Domini nostri passione solvisti, daut conformes eidem facti, sicut imaginem terreni nature necessitate portavimus, ita imaginem celestis gratia sanctificatione portemus, per undem Christum Dominum nostrum.
quasi diluculum preparatus esse egressus eius, et veni et quasi imper nobis temporaneus, et serotinus tere, quid faciam tibi Ephraim, quid faciam tibi Iuda. Misericordia vestra quasi nubes matutina, et quasi rosmane per transiens, propter octulavi in prophetis, occidi eius in verbis oris mei, et judicia tua quasi lux egridientur, quia misericordia volui, et non sacrificium, et scientiam Dei plusquam holocausta.
et condenso Oremus, lectamus genua. Levate. Deus acquoet Iudas reatus sue penam, et confessionis sue latro premium sum sit. Concede nobis tue propitiationis effectum, ut sicut in passione sua Iesus Christus Dominus noster, diversa utrisque intulit stipendia meritorum, ita nobis oblato vetustatis errore, resurrectionis sue gratia largiatur, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. In diebus illis dixit Dominus ad Moisen et Aaron in terra Aegypti, mensis iste vobis principium mensium, primus erit in mensibus anni, loquimini ad universum cetum filiorum Israel, et dicite eis, decima die mensis uius tollat, unus quisque annium, per familias et domos suas, sin autem minores numerus, et sufficere possit advescendum annium. Assumet vicinum sum, qui unctus est domui sue, iuxta numerum animarum, que sufficere possunt ad Iesum anni.
erit autem anius absque macula, masculus aniculus, iuxtaquem ritum toletis et edum, et servabitis eiumusque ad quartam decimam diem mensis uius, immolabitque eium, universa multitudo filiorum Israel ad vesperam, et sument de sanguine eius, ac ponent super utruquem postem, et in superliminaribus domorum, in quibus comedent illum, et edent carnes nocte illa assassini, et adzimos panes cum lactucis agrestibus, non comeditis ex eo crudum quid, ne coctum aqua, sed tantum assum igni, caput cum pedibus eius, et intestinis vorabitis, nec remanebit quidquam ex eo usque mane, si quid residuum fuerit, igne comburetis, sic autem comeditis illum, renes vestros acingetis, et calceamenta abebitis in pedibus, tenentes baculos in manibus, et comeditis festinanter, est enim face, ides transitus Domini.
Circuitus eo, labor labiorum ipso, verum tamen iusti. Confitebuntur nomini tuo, et habitabunt cum vultu Doamne, sit in corde meo de labis meis. Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem. In illo tempore Gressus est Iesus, cum discipulis suis transtortentem cedron, ubi erat hortus in quem introivit ipse discipuli eius. Sievat autem et Judas, qui tradevat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illo cum discipulis suis. Judas ergo cum accepisset cohortem et pontificibus et Phariseis ministros, venit illo cum lanternis et facibus et armi. Iesus itaque sciens omnia, que ventura erant super eum, processit et dixit eis, quem queritis, responderunt eis, dicit eis Iesus, ego sum. Stabat autem et Judas qui tradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis, ego sum. Avierunt retror sum, et ceciderunt in terram. Iterum ergo interrogavit eios, quem queritis, illi autem dixerunt,
Respondit Iesus, dixi vobis quia ego sum, si ergo me queritis, sinit eo sabire, ut impleretur sermo quem dixi, quia quos dedisti mihi, non perdidi ex eis quemquam. Simon ergo Petrus avens gladium deduxit eum, et percussit pontifici servum, et abscidit auriculam eius dexteram. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro, mitte gladium tuum in vaginam, calicem quem dedit mihi pater, non bivam illum. Cors ergo et tribunus, et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum, et ligaverunt eum, et adduxerunt eum ad Annam primum. Erat enim socer Caipe, qui erat pontifex anni Ilius. Erat autem Caifas, qui consilium dederat Iudeis, qui expedit unum hominem mori pro populo. Sequevatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius, qui erat notus pontifici, et dixit ostiarie, et introduxit Petrum. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria, numquid et tu ex discipulis es hominis istius. Dicit ille, non sum. Stabant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebat se. Erat autem cum eis et Petro stans, et calefaciense. Pontifex ergo interrogavit Iesum discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit ei Iesus, ego palam locutus sum mundo, ego semper docui in synagoga et in templo, quomnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, qui me interrogas. Interroga eios qui audierunt, quid locutus sim ipsis, ecce isciunt quod dixerim ego. Ec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit, alapam Iesu dicens, sic respondes pontifici. Respondit ei Iesus, si male locutus sum, testimonium perive de malo, si autem bene quid me cedis. Et missit eum Annas ligatum ad Caiapham pontificem. Erat autem Simon Petrus stans,
et cali patiense, dixerunt ergo ei, ex discipulis eius est. negavit ille dixit, non sum. Dicit ei unus ex servis pontificis, coniatus eius cuius abscidit Petrus auriculam, non ego te vidi orto cum illo. Iterum ergo negavit Petrus, et statim Gallus cantavit. Aducunt ergo Iesum a Caefa in praetorium, erat autem mane, et ipsi non intrueierunt in praetorium, ut non contaminarentur, sed ut manducarent Pascha. Exhibit ergo Pilatus ad eios foras et dixit, quam accusationem apertis adversus hominem. Responderunt et dixerunt ei, dixit ergo eis Pilatus, accipite eum vos et secundum legem vestram judicate eum. Dixerunt ergo ei Iudei, nobis non licet interficire quemquam. nobis non licet interficere quemquam, ut sermo Iesu impleretur, quem dixit significans qua morte esset mortriturus. Introivit ergo, iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei, tu ex Iudeiorum. Respondit Iesus, aquam ite ipso dicis, annili dixerunt tibi de me. Respondit Pilatus, numquid ego Iudeus sum, gens tua et pontifices tradiderunt mihi, quid fecis tibi? Respondit Iesus, regnum meum non est de hoc mundo, si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique desertarent, ut non traderet Iudeis. Nunc autem regnum meum non esti. Dixit itaque Pilatus, ergo rex est tu. Respondit Iesus, tu dicis quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et hoc veni in mundum, ut testimonium per ibeam veritati, omnis qui es ex veritate, audit vocem meam. Dicit ei Pilatus, quid est veritas? Et cum hoc dixisse, iterum exhibit ad Judeos, et dicit eis, ego nullam invenio in eo causam. Est autem consuetudo vovis ut unum dimittam vovis in Pascha, vultis ego dimittam vovis regem Iudeiorum.
clamaverunt ergo ursum omnes dicentes, non hum, sed Barabbam. erat autem Barabbas latro, tunc ergo apprendit Pilatus Iesum et flagellavit, et milites placentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circumdederunt eum, et veniebant ad eum et dicebant, Ave, Rex Iudeorum. et davant eia la paz. Exhibit ergo iterum Pilatus poras et dicit eius, ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis qui annullam invenio in eo causam. Exhibit ergo Iesus portans coronam spineam, et purpuream vestimentum, et dicit eis, ecce homo. Cum ergo vidissent eum pontifices et ministri clamavat dicentes, Crucifige, crucifige eium. dicit eis Pilatus, accipite eum vos et crucifigite. Ego enim non invenio in eo causam. Responderunt ei Iudei, Non legem habemus, et secundum legem debet mori, qui a filium Dei feci. cum ego ergo audisset Pilatus sermone magistimui, et ingressus es praetorium iterum, et dixit ad Iesu, unde est tu? Iesus autem sponsum non dedit ei. Dicit ergo ei Pilatus, mihi non loqueris, nescis quia potestatem aveo crucifigere te, et potestatem aveo dimittere te. Respondit ei Iesus, non averes potestatem adversum meullam, nisi tibi datum esset de super. Propterea qui me tradidit tibi, maius peccatum habet. Et ex inde querebat Pilatus dimittere eium. Iudei autem clamavant dicentes, Si unc dimitis, non es amicus Caesaris, omnis enim qui se regem facit, contradicit Caesari. omnis enim qui se regem facit, contradicit Caesari. Pilatus autem cum audisset os sermones, aduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali in loco qui dicitur Lithostrotos, Hebraice autem Gabbatha. Erat autem parasceve Paschae, ora quasi sexta, et dicit Iudeis,
ecce rex vester, illi autem clamavant, Tole, crucifigeum. dicit eis Pilatus, regem vestrum crucifigam. Responderunt pontifices, Non habemus regem, nisi Cesarem. tunc ergo tradidit eis illum, ut crucificeretur. Susceperunt autem Iesum et eduxerunt. Et baiulant sivi crucem exhibit in eum, qui dicitur Calvarie locum, Hebraice autem Golgotha, ubi crucifixerunt eum et cum eo alios duos hic et hinc, medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus et posuit super crucem. Erat autem scriptum, Iesus Nazarenus Rex Iudeiorum. Unc ergo titulum multi Iudeiorum legerunt, quia propria civitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus, et erat scriptum Hebraice, Grece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudeorum, Noli scribere Rex Iudeorum, sed quia ipse dixit Rex sum Iudeorum. respondit Pilatus, quod scripsi scripsi. Milites ergo cum crucifixent eum, acceperunt vestimenta eius, et fecerunt quatuor partes unicuique militi partem et tunicam. Erat autem tunica inconsutilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad invicem, Non scindamus eiam, sed sortiamur Dei la cuiusi. ut scriptura impleretur dicens, partiti sunt vestimenta mea sivi, et in vestem mea miserum sortem, et milites quidem ec fecerunt. Stavant autem iuxta crucem, Iesu mater eius et soror matris eius, Maria Cleope et Maria Magdalene. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum stantem, quem diligebat dicit matris sue, mulier ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo, ecce mater tua. Et ex illa ora cepit eiam discipulus in sua. Postea sciens Iesus, qui omnia consumata sunt, ot consumeretur scriptura dixit, Sitio, vas ergo erat positum, aceto plenum, illi autem spongiam plenam aceto, hisopo circumponentes obtulerunt, ori Iesus,
cum ergo accepisset Iesus accetum dicet, consumatum est. Et inclinato capite tradidit spiritum. Iudei ergo quoniam parascevera, ut non remanerend in cruce corpora sabbato, erat enim manius dies ille sabbati, rogaverunt Pilatum ut prangerentur eorum crura, et tolerentur. Venerunt ergo milites, et primi quidem pregerunt crura, et alterius qui crucifixus est cum eo. Ad Iesum autem convenissent, ut viderunt eum iam mortuum, non pregerunt eius crura, sed unus militum lancia latus eius aperui, et continuo exhibit sanguis et aqua. Et qui vidit testimonium peribui, et verum est testimonium eius. Et ille scit quia vera dicit, ut et vos credatis. Pacta sunt enim ec in scriptura impleretur, os non communuet his ex eo. Et iterum alia scriptura dicit, videvant in quem transpixerunt. Poste cautem rogavit Pilatum, Iosef ad Arimathea, eo quod esset discipulus Iesu, occultus autem propter metum Iudeorum, ut toleret corpus Iesu, et permissit Pilatus. Venit ergo, et tullit corpus Iesu. Venit autem et Nicodemus, qui venerat ad Iesum. Nocte primum ferens mixtura mire, et aloes quasi libras centum. Acceperunt ergo corpus Iesu, et ligaverunt illud linteis cum aromatibus sicut Moses Iudeis sepelire. Erat autem in loco, ubi crucifixus est ortus, et in orto monumentum novum in quum nondum quisquam positus erat. Ibi ergo propter parascevem Iudeorum, quia iuxterat monumentum, possuerunt Iesum.
Oremus delectissimi nobis pro ecclesia sancta Dei, ut eam Deus et Dominus noster, pacificare, adunare et custodire dignetur, pot orbe terrarum, subjiciens ei principatus et potestativus, detque nobis quietam et tranquillam vitam delencidibus glorificare Deum Patrem omnipotentem. Oremus, lectamus genua. Levate. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriam Tuam omnibus in Christo, gentibus revelasti, custodi opera misericordiae Tue, ut ecclesia Tua toto orbe diffusa, stabili fide in confessioni Tue nominis persevere, per ondem Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus et pro Beatissimo Papa nostro Francesco, ut Deus et Dominus noster, qui elegit eum in ordine episcopatus, salvum atque in columem custodiat ecclesiae suae sancte, ut regendum populum sanctum Dei, oremus, lectamus genua. Levate. Omnipotens sempiterne Deus, cuius judicio universa fundantur, respice propitius ad preces nostras, et electum nobis antistitem Tua pietate conserva, ut Christiane plebs quete gubernatur auctore, sub tanto pontifice credulitatis suae meritis augeatur. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro omnibus episcopis, presbyteris diaconibus subdiaconibus, acolitis exorcistis, lectoribus hostiaris, confessoribus virginibus viduis, et pro omni populo sancto Dei. Oremus, lectamus genua. Levate. Omnipotens sempiterne Deus, cuius spiritu totum corpus ecclesiae sanctificatur et regitur, exaudi nos pro universis ordinibus supplicantes, ut gratiae Tuae munere ab omnibus tibi gradibus fideliter serviatur. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum,
qui tecum vivit et regnat in unitate eius dem Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro omnibus res publicas moderantibus, eiorumque ministeriis et potestatibus, ut Deus et Dominus noster, mentes et corda eiorum, secundum voluntatem suam dirigat, ad nostram perpetuam pacem. Oremus, lectamus genua. Levate. Omnipotens sempiterne Deus, in cuius manus sunt omnium potestates et omnium iura populorum, respice benignus ad eios, qui nos in potestate regunt, ut ubique terrarum dextera tua protegente, et religionis integritas, et patria securitas in desinenter consistat. Per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro catechumenis nostris, ut Deus et Dominus noster, ad aperiat aures precordiorum ipsorum, ianuamque misericordiae, ut per lavacrum regenerationis accepta remissionis omnium peccatorum, et ipsi inveniantur in Christo Iesu Domino nostro. Oremus, lectamus genua. Levate. Omnipotens sempiterne Deus, qui ecclesiam tuam nova semper prole fecundas, autem fidem et intellectum catechumenis nostris, ut renati fonte baptismatis, adoptionis tuae filiis agregentur, per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus delectissimi nobis, Deum Patrem omnipotentem, ut cunctis mundum purge terroribus, morbos auperat, famem depellat, aperiat carceres, vincula dissolvat, peregrinantibus reditum, infirmantibus sanitatem, navigantibus portum salutis indulgeat. Oremus, lectamus genua.
omnipotens sempiterne Deus, majestorum consolatio laborantium fortitudo, perveniant ad te preces de quacumque tribulatione clamantium, ut omnes sivi in necessitatibus suis misericordiam tuam gaudeant apuisse. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro hereticis et schismaticis, ut Deus et Dominus noster, eruat eius aberoribus universis, erat sanctam matrem ecclesiam catholicam, atque apostolicam revocare dignetur. Oremus, lectamus genua. Levate. Omnipotens sempiterne Deus, qui salvas omnes et neminem visperire, respice ad animas diabolica fraude deceptas, ut omni heretica pravitate deposita, erantium corda recipiscant, et ad veritatis tuae rediant unitatem, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Dei, per omnia saecula saeculorum. Oremus et pro Iudeis, ut Deus et Dominus noster, illuminet corda eorum, ut agnoscant Iesum Christum, Salvatorem omnium hominum. Oremus, lectamus genua. Levate. Omnipotens sempiterne Deus, quivis ut omnes homines salvifiant, et anitionem veritatis veniam, concede propitius ut plenitudine gentium in ecclesiam tuam, intrante omnis Israel salvus pia, per Christum Dominum nostrum. Oremus et pro paganis, ut Deus omnipotens auferat, iniquitatem accordibus eorum, ut relictis idolis suis, convertantur ad Deum vivum et verum, et unicum Filium eius Iesum Christum, Deum et Dominum nostrum. Oremus, lectamus genua. Levate. Omnipotens sempiterne Deus, qui non mortem peccatorum, sed vitam semper inquiris,
suscipe propitius orationem nostram, et libera eos ab idolorum cultura, et agrega ecclesiae Tue sancte, ad laudem et gloriam nominis Tui, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. et celignum crucis
in quo salus mundi et celium crucis in quo salus mundi et celium crucis in quo salus mundi
ischilos. Sanctus fortis Agios athanatos eleison imas. Sanctus immortalis miserere nobis quia eduxite tum quadragintanis et mana ciba vitae et introduxit terram satis optimam parasti crucem salvatori tuum agios oteos. Sanctus Deus Agios ischilos. Sanctus fortis Agios athanatos eleison imas. Sanctus immortalis miserere nobis. Crux fidelis inter omnes arbor una nobilis nulla silvata de profer fronde flore germine dulce linium dulce sclavos dulce pondus sustine sempiterna sit beate Trinitati gloria equa Patri Filioque ad ecus
Oremus. Preceptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos quesumus Domine, ab omnibus malis, praeteritis presentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Virgine Dei Genitrice Maria, cum beatis apostolis, tuis Petro et Paulo, atque Andrea et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordia Tui adjuti et a peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi. Per undem Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus,
per omnia saecula saeculorum. Perceptio corporis tui, Domine, Iesu Christe, quod ego indignus subere presumo, non mihi proveniat in judicium et condemnatione, sed pro tuo pietate prosit mihi tutamentum mentis et corporis, et ad me delum percipiendum, qui vivis et regnas, cum Deo Patre, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Domine, non sum dignus tressum tectum, sed tantum dic verbo. Verificat mea. Domine, non sum dignus tressum tectum, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus tressum tectum mea, sed tantum dic verbo, et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri, Iesu Christi custodia anima mea, in vita eterna. Misereatur vestri omnipotens Deus, divisis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam, indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intressum tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressum tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressum tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri, Iesu Christi, custodia et animam tua, in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri, Iesu Christi, custodia et animam tua, in vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri, Iesu Christi, custodia et animam tua, in vitam aeternam. Corpus Domini nostri, Iesu Christi, custodia et animam tuam, in vitam aeternam. Amen.
Corpus Domini nostri, Iesu Christi custodio, animam tuam in vitam aeterna. Corpus Domini nostri, Iesu Christi custodio et animam tuam in vitam aeterna. Amen. Corpus Domini nostri, Iesu Christi custodio et animam tuam in vitam aeterna. Amen. Corpus Domini nostri, Iesu Christi custodio et animam tuam in vitam aeterna. Amen. Corpus Domini nostri, Iesu Christi custodio et animam tuam Deus meus in clamavo vitam per aeterna. diem, et non exadies. Et nocte et non ad incipientiam Iesu Christi mihi, custodio et animam tuam Quatem in in vitam santo aeterna. Amen. habitas, Corpus Domini nostri, Iesu Christi Israel, custodio et in animam te tuam speraverunt Patres vitam nostri, Corpus spera verunt et liberasti eos, a te clamaverunt et salvi facti Corpus Domini sum, nostri, Iesu in te Christi spera verunt et non animam sunt tuam confusi, ego autem sum vermis et non homo, Corpus opprobrium hominum et abiectio plebis, omnes videntes mederis Corpus serunt Domini me, nostri, Iesu locute Christi sunt custodio et labis, animam tuam et muberum in vitam caput. speravit in Corpus Domino Domini nostri, Iesu eripiat Christi custodio et eium, animam tuam Salvum faciat eum, quoniam vult Corpus Domini eum, nostri, Iesu Christi quoniam tu custodio es, animam tuam qui in extra vitam sixtime aeterna. devendre, Corpus Domini es nostri, mea Iesu Christi pluribus custodio et animam matris tuam in meae, vitam aeterna. in te proiectus sum ex utero, de ventre madris meae Deus meius in vitam est aeterna. ne disceseris a me, quoniam tribulatio proxima est, quoniam non est qui adiuvet, circumdederunt me vituli multi, auri pingues obsederunt me, aperuerunt super meo sum, sicut leo rapiens et rugiens, sicut aqua effusus sum, et dispersa sunt omnia ossa mea, factum est cor meum tanquam cera liquescens, in medio ventris mei, arui tanquam testa virtus mea, et lingua mea adesit facibus meis, et in pulvere mortis dedusisti me, quoniam circumdederunt me canis multi, concilium malignantium obsedit me, poderunt manus meas, et pedes meos, dinumera verunt omnia ossa mea, ipsi vero consideraverunt, et inspexerunt me, diviserunt sibi vestimenta mea, et super vestem mea miserunt sortem, tu autem Domine, ne longa veris auxilium tuum, amen. a defensionem meam conspice, Erue afra mea, Deus anima mea, et de manu canis unica mea, salva me ex ore leonis, et a cornibus unicornium humilitate mea, nara bonomentum fratribus meis, in medio ecclesia laudabute, quiti mebis Dominum laudate eium,
universum semen Iacob glorificate eum, timeat eum omnes semen Israel, quoniam non sprevit, neque despixit deprecationem pauperis, nec avertit faciem suam. Amen. et cum clamarem ad Eum exaudivit me, Apud laus mea in ecclesia magna, vota mea redam in conspectut immensium eium, ed in pauperes saturabuntur, et laudabunt Dominum, qui requirunt eium. vivent corda iorum in saeculum saeculi, Reminiscentur et convertentur ad Dominum, universi fines terre, et adorabunt in conspectu eius, universi familiae gentium, quoniam Domini est regnum, et ipse dominabitur gentium, manducaverunt et adoraverunt omnes pingues terre, in conspectu eius cadent omnes qui descendut in terra, et anima mea illi vivet. et semen meum serviat ipsi, Annuntiabitur Domino generatio ventura, et annuntiabut celi de justitiam, eius populi qui nascetur, quem fecit Dominus. Oremus. Super populum tuum quesumus Domine, qui passionem et mortem Filii devotamente recolui, benedictio copiosa descendat, indulgentia veniat, consolatio tribuatur fides sancta succrescat, redemptio sempiterna firmetur, per undem Christum Dominum nostrum. Oremus. Omnipotens et misericors Deus, qui Christi Tui beata passione et morte nos reparasti, conserva in nobis opera misericordiae Tue, ut uius mysterii participatione, perpetua devotione vivamus, per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Reminiscere miserationum Tuarum, Domine, et famulos Tuos eterna protectione sanctifica, pro quibus Christus Filius Tuus, per suum cruorem, instituit Paschale mysterium, per undem Christum Dominum nostrum.
Patrem Christi si videre, in tanto supplicio, vis non posset contristrari, Christi Matrem contemplari, dolentem cum filio, pro peccatis sue gentis, vidit Iesum in tormentis, et flagellis subditum, vidit suum dulcem natum, moriendo desolatum, lume misit spiritum, ea mater fonsa moris, me sentire vim doloris, facut tecum lugeam, facut ardeat cor meum, in amando Christum Deum, ut sibi complaceam. Santa Mater Christu dragas, crucifixi vice plagas, codi meo valide, ruinati vulnerati, tam dignati pro me pati, penas mecum divide, fac me tecum pie flere, crucifixo condolere, done quego vixero, iuxta crucem tecum stare, et me divi sociare, implam tu desidero, Virgo Virginum preclara, mihiam nuncis amara, fac me tecum plangere, facut portem Christi mortem, passiones fa consortem, et plagas recolere. Fac me plagis vulnerari, fac me cruce libreari, et cruore filii. Flammis neurar sucensus, perde virgos indefensus, in die judici, iste cum sinit exire,